بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. Гьижаб ибадат я, Аллагь Тааладин эмир я, фарз я, адет туш ам. Иншаллагь, къе чун гьижабдин гьукумдикай, фазилатдикай, терг авурла вуч жезва ва адан шартӀарикай рахада. Стхаяр, вахар, гьижаб Аллагь Таалади Къуръанда ачух-ашкар гьикьван аятра атана эмир ганвай ибадат я. Яни итимди алукӀ лугьуз алукӀзава бязибуру. Им мунафикьвилин сифетар я, Аллагьди вичи саламатрай. Яни махлукьатар, има ама рази хьун патал алукӀзавай шей туш има. Къуръанда, гьадисра, ижмадал им фарз я. Има Аллагьдин Расулди, عليه الصلاة والسلام, гьикьван гьадисра чаз хабар ганва, яб це. Килиг, стхаяр, вуч лугьузватӀа Аллагь سبحانه وتعالىди: وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. Аллагьдиз ва адан Расулдиз тӀаат ая, муьтӀуьгъ хьухь, белки квез Аллагь Таалади регьим ийида. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. Ва Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьухь, ва адан Расулдиз муьтӀуьгъ хьухь, ва мукъаят хьухь, игьтиятвал ая, яни аси хьункай Аллагьдиз кичӀе хьухь. Эгер куьн Аллагьдиз ва Расулдиз муьтӀуьгъ тахьана, далу элкъуьрназ хьуй, гьакъикъатда Аллагьдин Расулдин хиве авайди квев ачух-ашкар дин агакьарун я. Яни агакьнани ван атанани, Мугьаммад صلى الله عليه وسلم ва адан гуьгъуьна фенвайбуру вав агакьарнани аятар гьижабдин. Къенин юкъуз аквазва гьижаб ала, гъилер муькъуьнтерал кьван ахъа ая, чиниз рангар ягъана, мехъерихъ кьуьлерзава. سبحان الله. Инлай кьулухъ къвезвай аятриз, гьадисриз хъсан фикир це, гьижабдикай вуч лагьанватӀа. Яни ваз ван атанач, яб ганач лугьуналди къиямат юкъуз адакай ваз чара жезвай туш гьа. Аллагь Таалади вуч лагьанай: فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. Эгер куьне далу элкъуьрназ хьуй, чир хьухь, чи элчидин, пайгъамбардин хиве авайди анжах квев агакьарун я, ва адани ачух-ашкар агакьар авунвайди. Сад лагьайди, чир хьухь, гьижаб Аллагь Тааладиз тӀаат авун я. Итимдин разивал къазанмишун патал, стхадин, бубадин, идан, адан ваъ. Лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди Аль-Агьзаб сурадин 37 лагьай аятда: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Муъмин итимдиз ва муъмин дишегьлидиз Аллагьдин ва Расулди къарар кьатӀурла, чпин фикирар, гафар хъулудай ихтияр амай туш. Вуж Аллагьдизни ва Расулдиз аси хьайитӀа, абур ачух-ашкар ягъалмиш хьана чӀуру рекье авайбур я. Фикир це, стхаяр, чӀехи аят я. Ан-Ниса сурадин 65 лагьай. Аллагь سبحانه وتعالىди вичин нефсинал кьин кьуна лугьузва: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Ва ви Раббидал кьин хьуй, абуру иман гъидай туш, вакай гьар са кӀвалахдал къарар кьатӀдай, къази, имам, судья, рехъ къалурзавай, къарар кьатӀдай дуванчи ийидалди. МуьтӀуьгъ хьайидалай кьулухъ рикӀени са шейни амукь тийидалди ва там халис рикӀивди Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ жедалди. Яни гьа гьикӀ жедалди абурукай муъминар жедай туш, ви Раббидал кьин хьуй, я Мугьаммад, лугьузва и аятда. Ва гьадисда лугьузва хьи: والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Кьин хьуй зи нефс нин гъиле аватӀа гьадал, куьне иман гъидай туш та вичин амалар, нефс Аллагьди заз ракъурнавай шариатдихъ галаз дуьз жедалди, яни рикӀе кьабулдалди. Гила тамаш, стхаяр, Нур сурадин 31 лагьай аят. Эгер вун муъмин дишегьли ятӀа, рангар ягъамир, карандашар вилериз ягъамир, маса итимрин вилик фимир акӀа, кьуьлериз, гьижабда ваз гьеле. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Лагь муъмин дишегьлийриз, вилер агъузна гьарамрикай хуьрай ва айибар гьарамрикай хуьрай, ва чпин зинетар, иервилер къалур тавурай, тек са кӀев тежезвай, винелай аквазвай зинет квачиз. Ва гьижабдалди, химардалди кьил, гардан, къуьнер, далу, фигура кӀеврай. Аль-Агьзаб сурада вуч лагьанвай Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام уьмуьрдин юлдашриз, гьелбетда, вири дишегьлийриз талукь я. Герек атана, игьтияж хьана, маса итимдихъ галаз рахадайла, лазим кьадар гафар рахадайла, назик, хъуьтуьл ванцел рахамир, гьа ваз авай ади ванцелди рахух лугьузва. Гьатта рахадайла ванцизни фикир це лугьузва. Аль-Агьзаб сурадин 33 лагьай аятда вуч лугьузва тамаш: эгер вун муъмин дишегьли ятӀа гьа, вилериз суьрме ягъаз, грангар ягъаз куьчейриз физвай, гьатта вал гьижабар алатӀани, вуч лугьузва тамаш Аллагь سبحانه وتعالىди: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. КӀвалера амукь ва зинетар алукӀна, безетмишна, рангар ягъана куьчейриз акъатмир, исламдилай вилик жагьилиятда хьиз. Вири муъминриз чешне тир, виридалайни пак, михьи, саф дишегьлияр тир муъминрин дидеяр, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام юлдашриз лугьузва хьи, герек атана Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фейила кьулухъ, абурухъ галаз ва са шей хабар кьаз хьайитӀа лугьузва, пердедин кьулухъай рахух. Яни аятда вуч лагьана, гьижабдин кьулухъай рахух лагьана, пердедин кьулухъай. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم эзият фин тийидайвал. Амма къе и гъейрат амай туш. Аквазвач са Аллагьди регьим авунвайбур квачиз. Себеб къалурнава гьа аятда Аллагь Таалади, лугьузва хьи, Расулуллагьдиз эзият физва. Амма Аллагь Тааладиз кӀанзавач вичин расулдиз, пайгъамбардиз эзият фена вичин юлдашар маса итимриз аквадайла. سبحان الله. Стхаяр, гъейрат итимрин герек са сифет я гьа, хесет я гьа. Амма авачиз килиг, ам итим туш гьа. Гъейрат вуч я лагьайтӀа, ви гьалал, ви гьакъиниз масад гьахьун. Яни анжах вун килигзавай шейиниз масад килигдайла хъел атун, кӀан тахьун, гьам я гъейрат. Ва и герек тир итимдин сифет, и хесет са Аллагь Таалади регьимнавайбурулай гъейри амач. الله المستعان. Аллагьдивай за тӀалабзава дайисвиликай, гъейратсузвиликай хуьн. آمين يا رب. Я стха, я вах, Аль-Агьзаб сурадин 59 лагьай аят я. Текрарна, эгер вун муъмин ятӀа, и Къуръанда атанвай аятрик ва Расулуллагьдин عليه الصلاة والسلام гафар, гьадисрик, и шариатдик эгер иман гъанватӀа, вун мусурман ятӀа, мад са сефер килиг, текрарна Аллагь Таалади вуч лугьузва тамаш. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Эй пайгъамбар, жуван уьмуьрдин юлдашриз, жуван рушариз ва муъмин дишегьлийриз лагь, абуру жилбабдал, гегьенш чӀехи балушкадал вири беден кӀеврай. Вуч лагьана? يدنين عليهن من جلابيبهن. Жилбаб алукӀрай. Яни беден кӀевдай ачух балушка еке. Суварин капӀ хьайила Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьудай тир, папар, рушар вири гъваш лугьудай суварин капӀуниз. Гьа чӀавуз Умму АтӀия лугьудай сагьабиди лагьана: يا رسول الله, бес жилбаб авачирди вучрай лагьана, яни там кӀевдай гегьенш балушка. Пайгъамбарди лугьудай عليه الصلاة والسلام: تلبسها أختها من جلبابها. Вичин вахавай къачуна жилбаб алукӀрай лугьудай. Яни низ артух аватӀа, гьадавай алукӀна сувариз фирай лугьузва. Гьадис авайди я машгьур, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди итимриз къати къадагъа авунвайди я кӀвачин кӀегьеб кӀаламрилай агъуз, яни изар, винелай алукӀзавай шалвар ават тавурай лагьана. Гьа чӀавуз Расулуллагьдин صلى الله عليه وسلم юлдашди хабар кьуна, бес дишегьлийри вуч лугьурай лагьана, яни балушка гьикьван агъузрай. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьа гьадисда агъуза лагьайди я, гьатта чилик агакьиз, агакь тийиз алукӀна кӀанзавайди ман. Гьадисда эвела Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام са чӀиб кьван агъуза лагьанвай тир. Пайгъамбардин юлдашди лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام, ятӀа абурун къадамар аквада эхир лагьана, кӀвачер аквада эхир. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام ахпа са кьуьнт агъуза лагьана, яни кӀвачер акун тийидайвал, имани яни субут я хьи, носкияр алукӀна кӀанзава ва яки еке яргъи гегьенш балушкадал кӀвачер кӀевна капӀзава. Амма чи девирда аксина хьанвайди я. Итимрин шалварар чилик агакьзавайди я, дишегьлийрин хкаж хьанва метелай виниз. Стхаяр, вахар, Къуръандик ва гьадисрик иман гъанвайбур. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: المرأة عورة. Дишегьли аврат я лугьузва. Яни вири, Тупар, гъилер, чинар, вири, яни гьикьван ваз жезватӀа, гьакьван къалурмир итимриз, гьатта чинарни. Квез чизва, имам Шафии, Агьмад, Абу Гьанифа, Малик вирида чин никӀе лагьанвайди я, фитне авай вахтунда жаван иербуру гзаф фикир гана кӀанзавайди я и кӀвалахдиз. Вуч лагьана гьадисда: المرأة عورة. Дишегьли аврат я. Гьадис давамарзава, яб це, гила тамаш вуч лугьузватӀа: وإنها إذا خرجت استشرفها الشيطان. Гьакъикъатда дишегьли кӀваляй акъатун кумазни шейтӀанди, яни жи чӀалал япар хкажзава. Яни адаз гзаф фикир гузва. Алимри лагьайвал, итимриз иер къалурзава. Гьатта вич яни са затӀни тушиз хьайитӀани. Ва яки гьам фитнедиз тваз весвеса гуз алахъзава шейтӀан, вич фитне жедайвал гьабуруз, ва яки итимар гьада галкӀана фитне жедайвал килигиз. Кьвед лагьайди, стхаяр, гьижаб иффетлувал я. Яни айибар, гьарам чкаяр къалур тавун. Яни шагьват гьарамрикай хуьн я гьа. Лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: эй пайгъамбар, жуван юлдашриз, рушариз ва муъмин папариз лагь хьи, абуру жилбаб, яни балушкияр алукӀрай, ذلك أدنى أن يعرفن. Гьам виридалай хъсан рехъ я лугьуда гьабур хкатна чир жедайвал, яни ибур иффетлу дишегьлияр я, ибур пак, михьи, гьарамрикай яргъал дишегьлияр я, эзият тагудайвал, ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, къе чазни вилералди им аквазва. Виридалай гьуьрмет авайбур, виридалай хъсан кӀевнавай дишегьлияр я. Фикир це, стхаяр, Нур сурадин 60 лагьай аят, Аллагь Таала яшлу дишегьлийрикай рахазва, яни итимрикай, яни иштягь амачир, гъуьлуьз фикир амачир. Гьатта гьабурузни лугьузва хьи, وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. Гьатта гьабуруз, яни иффетлу хьун хийирлу тир абуруз, ва Аллагь Таала гьар са шей ван къвезвай, гьар са шей чизвайди я. И аятди ачух-ашкар вуч лагьана, гьижаб иффетлувал я. Яни айибар, гьарам чкаяр къалур тавун виридалай хъсан себеб я гьижаб. Пуд лагьайди, стха, гьижаб паквал, михьивал, сафвал я гьа. Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم юлдашриз гьабурухъ галаз рахадайла герек атана, гьижабдин пердед кьулухъ рахух лагьайла кьулухъ, вуч лагьанай: ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. Гьа икӀ куь ва гьабурун рикӀерин михьивал я, паквал я. Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم уьмуьрдин юлдашар тир муъминрин дидеяр, яни тарихда виридалай пара илим авай, Аллагьдикай кичӀезвай и дишегьлийриз вуч лагьанай: герек атана маса итимдихъ галаз рахадайла, назик хъуьтуьл ванцел рахамир, вучиз лагьайтӀа, فيطمع الذي في قلبه مرض. РикӀе мерез авайдаз кӀан жеда лугьузва. Яни вун себеб жемир лугьузва вуна фитне ийимир, абурун рикӀер кузвайди къене. Вуна вун гьабурун виле сухмир лугьузва. Ванцелди, жува жув къалур авуналди, дуьньяда фитне-фасад ийимир лугьузва. Эй итимар, куьне и аятриз хъсан фикир це, стхаяр, за квез хабардарлух гузвайди я. Папар, рушар аманат я, ва адаз хиянатвал авун, гьадисда атайвал, женнет гьарамарзавайди я итимриз. И Аллагь Тааладин калам тир Къуръан ва гьадисар инкарна такабурвализ гьижаб алукӀ тийизвайди я, стха, фу гуз хуьмир ам. Ругуд лагьайди, гьижаб гьая я. Гьая вуч лагьай чӀал тир? Яни чиркин, мурдар амал, гафарикай яргъал ийизвай са хесет я ам. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: إن لكل دين خلقا وخلق الإسلام الحياء. Гьакъикъатда гьар са диндиз кьетӀен ахлакь авайди я ва и ислам диндин чӀехи кьетӀен ахлакь гьая я лугьудай. Ва гьакӀни лугьудай тир: الحياء من الإيمان والإيمان في الجنة. Гьая имандикай я, иманни женнетда авайди я. Ва лугьудай тир Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: иман авайдаз гьая ава, гьая авайдаз иман ава. Иман авачирдаз гьая авач, гьая авачирдаз иман авач. Абу Бакр Сиддикьан руш Аиша رضي الله عنها, муъминрин диде, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام юлдаш. Фикир це адан гьаядин дережадиз. Пайгъамбарар гьинал дуьньядилай фенватӀа, сур гьанал жезвайди, ма адет гьакӀ я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аишадин кӀвале кутунвай тир, гьанал дуьньядилай фенва лугьуз صلى الله عليه وسلم. Пайгъамбардин сур авай тир, Аишани гьа кӀвале яшамиш жезвай, ахпа гьадан буба Абу Бакр Сиддикь رضي الله عنه дуьньядилай фейила, гьадан патавай кутунва. Гьакьван чӀавалди гьижаб алачиз гьа кӀвализ къвез хъфизвай тир Аиша. Ахпа са 12-13 йисалай Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه дуьньядилай фейила, ихтияр къачуна гьана кутун. Аишадини ихтияр гана, вичин кӀвал я ма. Гьана кутурдалай кьулухъ са чӀавузни гьижаб алачиз а кӀвализ хъфенвач ам, رضي الله عنها. Яни гъейри магьрам сурук алатӀани гьадакай гьая авунва. гьижаб алукӀзавай тир лугьуда вичи. Ирид лагьайди. Гьижаб гъейрат я, ревность я. Мединада виридалайни гъейрат Саад лугьудай сагьабадиз авай тир, Аллагь адалай рази хьурай. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана: أتعجبون من غيرة سعد؟ Куьне ажайибвал ийизвани Саадан гъейратдикай? فوالله لأنا أغير منه. Валлагьи, зун гьадалайни гъейратлу я. Имам Муслиман гьадис я. Амир аль-муъминин Али ибн Аби ТӀалибан гафариз фикир це, رضي الله عنه. Лугьудайда: بلغني أن نساءكم يزاحمن العلوج. Заз агакьарнава, хабар ганва бязибуру, куь папари базарал гъейри мусурманрихъ галаз акахьна, гьана ава лагьана. ألا تغارون؟ Квез гъейрат авай тушни? Сагьабидин гафариз тамаш, стхаяр. ألا تغارون؟ Квез гъейрат авай тушни лугьузва. إنه لا خير فيمن لا يغار. Хийир авай туш а касда, гъейрат авачирда. Гъейрат вуч лагьанай чна, стхаяр? Ви гьакъиниз, ви гьалал, вун килигна кӀанзавайдаз масад килигна кӀан тахьун, хъел атун. Има итимриз герек тир хесет я. Гъейрат авачирди жегьеннемдиз фида лагьанвайди Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم. Яни дайюс женнетдиз фидач лагьанвайди. Дайюс, яни гъейрат авачирди я. Имам Агьмадан риваятдиз тамаш, Абу Гьурайра رضي الله عنه куьчедай фидайла са дишегьли гьалтнава, итирар я гьана мискӀиндиз физвай. Адаз ганвай суалдиз тамаш: أين تريدين يا أمة الجبار؟ Аль-Жаббар тир, яни къуватдал муьтӀуьгъардай Раббидин лукӀ тир, я флан дишегьли, вун гьиниз физва? Адан лагьана: мискӀиндиз. Вун мискӀиндиз фин патал итир ягъанвайди яни лагьайла, ун лагьана. Абу Гьурайради лагьана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: أيما امرأة خرجت من بيتها متطيبة تريد المسجد. Гьи дишегьлиди итирар ягъана мискӀиндиз фейитӀа, Аллагь Таалади адан капӀ кьабулдай туш, та хтана жендек чуьхуьдалди, гьикӀ жунуб хьайила жендек чуьхуьзватӀа. Ва эмир гана Абу Гьурайради а дишегьлидиз, къвач лагьана, жендек чуьхуьз гана, итир ва итирдин ни там хкудна, ахпа вач лагьана эмир гана адаз мискӀиндиз. Фикир це, стхаяр, има мискӀиндиз физвай дишегьли я гьа. Бес гьижаб алукӀна, итимриз къалурзавай, рацӀамарна акъудзавалда. سبحان الله. Диминал кьуьлерзавайбурун капӀар кьабул жезва жал? Духи ягъана, итирар ягъана, мискӀиндиз физвай дишегьлидин капӀ кьабул жедач лугьузва жендек чуьхвена, итирдин ни хкуддалди. Стхаяр, гьадис имам Агьмада Муснад гьадисрин кӀватӀалда риваятнава. Имам ан-Насаиди риваятнава, квез виридаз чизвай машгьур гьадис я, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, гьи дишегьлиди итирар ягъана итимриз вичикай ни къведайвал куьчейрай агъуз физ хьайитӀа, ам зинакар дишегьли лагьанва. فهي زانية лагьанва. Яни зинакар дишегьли лагьанва. Ва гьадаз килигзавай итимриз вуч лагьанвай Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, имам Муслиман гьадис я гьа: العينان زناهما النظر. Гьадаз килигзавай вилерини зина ийизвайди лугьузва. Яни вилин зина ийизва гьа. Я стха, капӀ тӀяцӀуй стхаяр. Вучиз ви юлдаш себеб хьана стхайрин вилери зина ийизвайди я? Аллагьди вичи саламатрай. Я телевизорра, интернетра, ютубра чпи чеб рангар ягъаз, гьижабар алукӀна чиниз рангар ягъана, интернетда дуьньядиз къалурзава. Аллагьди вичи саламатрай. Гьикьван инсанриз аквазватӀа, гьикьван зиян жезватӀа, вичи вичиз гунагьар кӀватӀзавайди я. Аллагьди вичи саламатрай, икӀа зелил хьунлай, я Аллагь. Чпи чеб къалурзавайди ва чукӀурзавайбур, гьабур вири сад я, Аллагьди вичи саламатрай. Бухаридин гьадисдиз тамаш: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. Вири зи умметар женнетдиз фидайди я, тек са вичиз кӀан тахьайдалай гъейри. يا رسول الله، ومن يأبى؟ Гьим я кӀан тийизвайди? Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Вуж заз муьтӀуьгъ хьайитӀа, женнетдиз физва, вуж заз аси хьайитӀа, гьадаз кӀанзавач лагьай чӀал я. Я стха, вах, и фани четин дуьньядикай вучзава, им ишлемишна женнет кӀанзавачни ваз? Ягъ кӀандай кьван итирар, рангар, иер, пак михьи ая жуван итимдиз. Им ибадат я, гьадазни хуш жеда. КӀуьд лагьайди, стхаяр, итирар ягъана куьчейриз фин, гьатта гьижаб алатӀани. Има жагьилиятдин пис чиркин амалрикай я, ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم диндай акъудзавай ва яки гьелекзавай кабаир гунагьрихъ галаз сад авунва. Фикир це, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم дишегьлийривай присяга кьабулдайла, лугьудай шартӀар авай тир: килиг, ширк ийидач гьа, Аллагь Таала ибадатдал текарда, тавгьид, لا إله إلا الله محمد رسول الله кьабул авун, чуьнуьхар тавун, зина тавун, жуван аялар кьин тавун, буьгьтанар вегьин тавун ва лугьудай, эвелан жагьилиятда хьиз, рангар, итирар безетмишна, зинетар ягъана, куьчейрай агъуз фидач, куьчейриз акъатдач лагьана, гьикӀ гаф къачудай тир Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, дишегьлийривай. Стхаяр, гьадисдиз фикир гана: ширк, чуьнуьхун, зина авун, жуван аялар кьин, Аллагьди вичи саламатрай, масадан кӀвал чӀурун, буьгьтанар вегьин ва безетмишна рангар ягъана куьчейриз акъатун, и гунагьар вири са жергеда туна Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьа гьикӀ ийидач лагьана папаривай присяга къачузвай тир. 10 лагьайди, стха. Гьижаб алукӀ тавун Аллагьдин патай лянет жезва, рагьметдикай яргъал жезвайди я. Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, лугьудай: سيكون في آخر أمتي نساء كاسيات عاريات. Зи умметда ахир заманда алукӀнавай кьецӀил дишегьлияр акъатдалди. Ахпа лугьудай: العنوهن, абур лянетлумиш ая. فإنهن ملعونات. Гьакъикъатда абур лянетлумиш хьанвайбур я. Яни и гьадисда Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, яни гьахьтин тайфа ва я гьахьтин инсанар лянет ая лугьузва, абур лянетлумиш хьанвайбур я. Гьелбетда, яни са инсан акурла, Аллагьди лянетнавайди, Аллагьди ваз лянатрай лагьана дуьзгуьн туш ам. Яни ам кьилди инсанди тӀуб туькӀуьрна лугьузвай гафар туш гьа. Амма ихьтинбур ийизвайбур Аллагьди лянетнавайбур я лагьана раха жеда. Ва я Аллагьди лянатрай ихьтинбур ийизвайбур. Амма, стхаяр, вахар, эгер иман аватӀа, эгер и гьадисдик иман гъанватӀа куьне, кичӀе жедай гьадис я. Вуч лагьанай? العنوهن, абур лянетлумиш ая. فإنهن ملعونات. Гьакъикъатда абур лянетлумиш хьанвайбур я. Аллагь Тааладин рагьметдикай атӀанвайбур я. Аллагь Тааладин рагьметдикай атӀайла кьулухъ и фани дуьньяда ваз вуч хканзава? Фикир це, стхаяр, имам Агьмад, Ибн Гьиббан ва Табараниди риваятнава. Гьадис сагьигь лагьана Ибн Гьиббан, Гьаким ва шейх Албаниди, رحمه الله, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, лугьузва: ахир заманда зи умметда ахьтин итимар акъатда, хъсан балкӀанрал алаз къвезва, ахьтин хъсан пурарар алай балкӀанрал алаз къвезва, далу галай, яни чи девирдин сиденье галай машинар хьиз ма. Чеб итимар мискӀиндиз къвезва, амма абурун папар алукӀнавай кьецӀилбур я. Чпивай хьайитӀа гьижаб алайди я, гардан кьилел алай чӀарар кук авуна хкатна, яхун деведин далу хьиз. Ахпа лугьузва: العنوهن, абур лянетлумиш ая. فإنهن ملعونات. Гьакъикъатда абур лянетлумиш хьанвайбур я. Гьабурулай кьулухъ умметар авай тиртӀа маса, гьабурун папари гьабуруз къуллугъ ийидай тир. ГьикӀ квелай вилик галай умметри, дишегьлийри маса итимриз къуллугъ авунатӀа. Яни маса итимрихъ галаз акахьна, барбатӀ хьана. 11 лагьайди. Мусурман стха, мусурман вах, гьижаб алукӀ тавун ва я гьижаб алкӀана алукӀун алукӀнавай кьецӀилди я. Жегьеннем эгьлидин сифетрикай я. И гьадисрик иман гъанвай муъминриз лугьузва. Имам Муслима риваятнава. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва: صنفان من أهل النار لم أرهما. Кьве жуьре инсанар ава, заз гьеле акунвач. قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس. Сад лагьай жуьре инсанар маларин тумар хьтин затӀар авай гъиле итимар ягъазва. Кьвед лагьай жуьребур папар я. ونساء كاسيات عاريات. АлукӀнавай кьецӀил папар. مميلات مائلات. Итимдин фикирар, вилер чпик элкъуьрзавай ва вични Аллагь Тааладин тӀаатдай акъатнавай. Кьилин кукӀвал чӀарар кӀватӀна, гардан хкатна, деведин далу хьиз. Эхирда лугьузва хьи, لا يدخلن الجنة. Женнетдиз фидай туш абур, Аллагьди вичи саламатрай, я Аллагь. ولا يجدن ريحها. Ва женнетдин нин аквадай туш, гьисс ийизвай туш. وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. Женнетдин ни гьикьван ятӀани яргъа гьисс жезватӀани. 13 лагьайди. Гьижаб алукӀ тийизвай ва я там алукӀ тийизвайди, гьатта гьадисда мунафикьар я лагьанва. Имам Аль-Байгьакъиди риваятнава, шейх Албаниди сагьигь лагьанва. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва: виридалайни хийирлу дишегьлияр итим пара кӀандай, Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ тир ва аялар пара хадай, ва Аллагьдикай кичӀезвай, муьтӀуьгъ тир, ва виридалайни шар, пис дишегьлияр итирар, рангар ягъаз куьчейриз физвайди я, итимрик акахьиз. Ахпа лугьузва хьи, وهن المنافقات. Ва абур мунафикьар я. Ва абур садни женнетдиз фидай туш, са тӀимилбурулай гъейри, гьикӀа кӀуф ва кӀвачер яру хьтин чӀулав къаргъа тӀимил аватӀа, гьа женнетдиз физвайбурни гьакьван тӀимил я. 14 лагьайди, стха, гьижаб алукӀ тун ва яки рангар ягъун, гьатта гьижабда аваз итимрик акахьун, им биябурчивал, русвайвал, леке ва айиб я. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: أيما امرأة وضعت ثيابها في غير بيت زوجها فقد هتكت ستر ما بينها وبين الله عز وجل. Имам Агьмада, Абу Давуда, Тирмизи, Ибн Мажада риваятнава. Гьи дишегьлиди вичин кӀвалелай гъейри масана пекер хтуртӀа, ада Аллагь Тааладин вичин арада авай перде кьатӀнавайди я, яни чӀехи кабаир гунагьдиз аватнавай, леке я, айиб я лагьай чӀал я. Алимри лугьузва, яни вун архайин ятӀа, вун аквадай кас авачиз хьайитӀа, месела, диде-бубадин кӀвале аваз, вахан-стхадин кӀвале аваз, ва яки дишегьлияр аваз, саламат чка ятӀа, вун аквадай касни авачиз хьайитӀа, пекер дегишарун, пекер хтуна ксун, жендек чуьхуьн машатвал авач. Стхаяр, Бухари ва Муслиман гьадис я, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьудай тир: ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال من النساء. За жувалай кьулухъ итимриз дишегьлидилай пара зарар авай шей тунач лугьудай. И чан стхаяр, вахар, вучиз куьне зарар, зиян гузва халкьдиз, инсанрин, итимрин рикӀериз? Ваз гьикьван кӀантӀани, иер безетмиш алукӀай жуван итимдиз, им ибадат я, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай, хуш къвезвай суваб кӀвалах я. Пака къияматдин юкъуз сурун къене ва жегьеннемда жува жув вучиз твазва и фани дуьнья себеб хьана? Ида икӀ лагьана, ада акӀ лагьана, алимри лугьузвайвал, инсанар валай рази жедай туш, на вуч авуртӀани, сад рази хьайитӀа, вад рази жезвай туш. Вуна тек сад рази ая, вири рази тахьайтӀани, амма Аллагь. Эй Къуръандик иман гъанвай мусурман вах, ваз вуч лугьузва тамаш, зазни вазни: فلا تخشوا الناس واخشون. Инсанрикай кичӀе жемир, закай кичӀе хьухь. Эгер гьижаб алукӀун четин ятӀа, Аллагь Таалади ваз рехъ ахъайдайди я. Има Аллагь Таалади ганвай гаф я, Къуръанда чаз лагьанва: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Аллагь Тааладикай низ кичӀе ятӀа, Аллагь Таалади адаз рехъ ахъайдайди я. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ва гьич чин тийидай патахъай адаз рузи гудайди я. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ва Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ хьана, дуьзгуьн себебар кьуна, Аллагь Тааладиз далу яна гьадал таваккул авуртӀа, Аллагь Таала адаз бес я, хуьдай агъа яз. Ва ахирда, гьижабдиз, стхаяр, вахар, вичин шартӀар ава, Аллагь Таалади вичи эцигнавай. Яни шартӀар чӀур хьайила, и вуна лугьузвай гьижабдиз гьижаб хканзава лагьай чӀал я. Чна и алатай кӀелай аятар ва гьадисрай Аллагьдин ва Расулди эсас пуд шейинин тӀвар кьуна: химар, жилбаб ва гьижаб. Химар, яни вине кьатӀ кӀевзавай, кьил, гарданар ва фигура, ва гьакӀни жилбаб вири беден кӀевзавайди я, яни гегьенш балушка жи чӀалал. Гьижаб лагьайла, яни химар, жилбаб, балушкаяр вири общий гьидаз лугьузва гьижаб, яни кӀевун лагьай чӀал я. Гьижабдикай гьижаб мус жезва, Аллагьдин ва Расулди къалурнавай шартӀарихъ галаз дуьз атайтӀа. Сад лагьайди, халис, михьи рикӀяй Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьана, гьадаз тӀаат яз, гьадакай кичӀела, гьадан разивал къазанмишун патал, итимдин, са ни ятӀани разивал къазанмишун жува жув къалурун ваъ, им са шартӀ, кьвед лагьайдини шариатди къалурнавайвал. Ва абурни беден вири кӀев хьун, бязи алимри лугьузвайвал чин ва гъилер квачиз, кьвед лагьайди гьижаб вич зинет, яни иер къашар ва цӀарцӀар гудайвал, яргъалай акурла вири ваз килигдайвал тахьурай, адетда авайвал хкатна чир тежедай рангуна авай пекер я. Обязательно туш чӀулав хьун. Пуд лагьайди кьелечӀ тахьун, яни беден аквадайвал, хам аквадайвал. Кьуд лагьайди алукӀзавай пек гегьенш хьун, фигура чир тежедайвал. Вучиз лагьайтӀа квез чизва, фигура виридалай чӀехи фитне я дишегьлидин, яни итимриз. Усама бин Зайд лугьудай сагьабади, Аллагь рази хьуй гьадалай, адан бубадилай, лугьузва, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام вичи са кьелечӀ пек ганвай лагьана. Са юкъуз чавай хабар кьуна, вуна ам алукӀзавачни? Вичи лагьана лугьуда, ам за юлдашдал алукӀнава. Гьа чӀавуз Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана: مرها فلتجعل تحتها غلالة. Лагь жуван юлдашдиз лагьана, ада кӀаникай са шей алукӀрай. Фигура, беден чир тежедайвал. Фикир це, فإني أخاف أن تصف حجم عظامها. Гьакъикъатда заз кичӀезва ви юлдашдин кӀарабар чир тежедайвал, яни фигура чир тежедайвал, гьикьван яцӀу я, гьикьван фурагь я. Вад лагьайди, ви гьижабдиз итирар, духияр ягъамир. РацӀамар акъудиз, рангар ягъаз, карандашар ягъаз, зинетар кутуна къалурмир. Яни куьчеда алукӀун къети къадагъа авунвай гьадисар чна кӀелнай. Ва ругуд лагьайди гьижабдин шартӀарикай я, итимрин пекериз ухшар тахьурай. Гьадисда лагьанвайди я, итимриз ухшарвай папар ва папариз ухшарвай итимар чакай туш. Ва гьакӀни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанвайди я, пуд кас женнетдиз фидач. Аллагь Таала абуруз килигни хъийидач къияматдин юкъуз, ва абур сад лагьайди диде-бубадиз муьтӀуьгъ туширди, кьвед лагьайди итимриз ухшар хьанвай дишегьлияр, пуд лагьайдини гъейрат авачир дайюс. Ирид лагьайди, ви пекер гьи ятӀани машгьур гъейри мусурманрин, кафиррин пекериз ухшар тахьурай. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанвайди я: من تشبه بقوم فهو منهم. Вуж гьи халкьдиз ухшар хьайитӀа, гьам гьабурукай я. Ам гьабурукай я лагьанва. Има итимризни талукь я, дишегьлийризни. Ва муьжуьд лагьай, эхиримжи шартӀ ви гьижабдин, яни шуьгьратдин пекер тахьурай. Яни садални алачир багьа тахьурай, ва яки садани алукӀ тийизвай, яни жув-жув са шейни авачирдай кесиб, куьгьне алукӀмир. Яни вун хкатна виридакай чир жедайвал. Яни кьетӀен рангар, кьетӀен пекер, багьа хьайитӀани, ужуз хьайитӀани. Яни гьа вирида алукӀзавай хьиз. Гьатта багьа ятӀани, гьа вирида алукӀзавай пекер хьурай. Вун хкатна яргъалай кьетӀен чир тежедайвал. Идан паталай кьилди гьадис авайди я, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва, къияматдин юкъуз, яни пара тӀал авай шиддатлу азабар жеда лагьанвайди я, Аллагьди вичи саламатрай. Стхаяр, вахар, Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанва: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Эй муъминар, куьне вирида Аллагьдин вилик туба ая, белки куьн бахтлу жеда. ГъалатӀ, хата, гунагьар виридаз авайди я. Амма Аллагь Таала Гъафурур Рагьим я. Туба ая, истигъфар ая. أستغفر الله وأتوب إليه лагь. Туба ая, пашман хьухь хьанвай кӀвалахра. Хъийидач лагьана, рикӀин сидкьидай ният хьухь ва терг ая Аллагь Тааладиз асивал. И аятриз ва гьадисриз амал ийиз, стхаяр. Муса пайгъамбарди лагьайвал: وعجلت إليك رب لترضى. За гьерекат къачуна, эй зи Рабби, вун рази хьун патал. Яни Муса عليه السلام гьасятда муьтӀуьгъ хьана Аллагь Тааладиз. Ва гьакӀни Аль-Бакъара сурада 285 лагьай аятда лагьайвал, муъминри хьиз лагь: سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Чаз ван атана, муьтӀуьгъ хьана, эй чи Рабби, чалай гъил къачу, ва чун вири элкъвена ви патав хквезвайди я. Я Аллагь, чаз рикӀин халисвал це гьар са амалдал, ва чун гьинаватӀани мубарак ая, ва чалай гъил къачу. Амин. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.